Azul fell-awen. Ay atmaten, a tiyesmatin, à la famille, à les cousins, à les cousines. Ass-agi ad xedmeɣ live s teqbaylit, parce qu'au fait, cḥal tagi xedmeɣ-awen s tefransist, i d-xedmeɣ s tefransist, c'est pas pour rien. Donc, ruḥen-d kra n lɛibad ɣur-i, Leqbayel, nnan-d acuɣer i d-theddreḍ s tefransist, taqbaylit ay axir, bac ad nefhem, akk et tout. Après, nniɣ-asen yiwet lḥaǧa. Nniɣ-asen, c'est vraiment dommage. C'est que win ara d-iruḥen akken ak-yini acuɣer ur d-txeddmeḍ ara live s teqbaylit, ad tafeḍ netta d amenzu ara k-d-ixeddmen les commentaires s tefransist. Win ara k-yinin akken acuɣer ur txeddmeḍ ara les lives s teqbaylit, d netta i d amenzu ara tafeḍ ihedder deg berra neɣ deg lxedma s tefransist. Win ara d-iruḥen akken ak-yini acuɣer ur txeddmeḍ ara live s teqbaylit, d win i d amenzu ara tafeḍ daxel deg uxxam-is, ar tmeṭṭut-is, ar warraw-is, ad sen-ihedder s tefransist. Win ad iruḥen akken ak-yini acuɣer ur txeddmeḍ ara live s teqbaylit, d netta i d amenzu ara yesseḥfaḍen i mmi-s ad ihedder s tefransist i yemma-s, i baba-s, i setti-s, i jeddi-s, et cetera, et cetera. Win ad iruḥen akken ak-yini acuɣer ur theddreḍ ara, acuɣer ur txeddmeḍ ara live s teqbaylit, d netta i d amenzu deg lxedma, ad tafeḍ neɣ lɛibad i yessen neɣ i t-issnen d leḥbab-is, ad tafeḍ ad s-d-heddren s teqbaylit, netta ad sen-ittarra s tefransist. Ce qui veut dire, au fait, d lɛali ad ixdem yiwen ayen i ilaq, ayen i bɣiɣ nekki, mi ilaq ara ad ixdem ayen i yebɣa netta. Inna-k, ma nxeddem les lives s teqbaylit, aṭas n lɛibad n Leqbayel-nneɣ ara ɣ-d-ifehmen, yemma-tneɣ, setti-tneɣ, akkit, et cetera, ad fehment, ad awint tamusni. Inna-yak, nekkini, le fait que txeddmeḍ les lives-ik s teqbaylit, nekkini, yemma, jeddi, setti, ur stenfɛen ara, donc ur k-ttpartajiɣ ara. Nniɣ-as d'accord. Nniɣ-as d'accord. Nniɣ-as déjà yakan asmi txeddmeḍ les lives s teqbaylit, déjà yakan ur tettpartajiḍ ara. Nniɣ-as tura ma d agla vraiment tura d la culture-inek i tebɣiḍ zeɛma, neɣ d les lives, neɣ d lhedra, ar d-ihder yiwen s teqbaylit, peu importe le sujet i d-newwi. Nniɣ-as ihi, amek widak i d-ixeddmen akk les lives-nni, ssexṣaren-d akk, xerren-d akk tigejdiren, akk et cetera. Nniɣ-as, atan s teqbaylit i t-xeddmen. Nniɣ-as, c'est pour perpétuer ta culture. Nniɣ-as, ma ak-d-ihedder yiwen, ak-d-ihedder f lɛar, yerna d kečč d amenzu ara yeqqaren bravo, bravo. Nniɣ-as, d wigi umi qqaren préserver la culture. D wigi umi qqaren baba d yemma ilaq ad fehmen d acu i d-teqqareḍ. Nniɣ-as, quand même, il y a une incohérence. Tesma llant leḥwayeǧ ur nṭiɛ ara, ur ṭiɛent ara ula d. C'est pas un coup de gueule, hein, voilà, d aqeṣṣer ki tqeṣṣreɣ tagi s teqbaylit ṣṣbeḥ-a. Donc, yenna-yak, i la culture-nneɣ bac ad teqqim éternellement, ça veut dire la culture-nneɣ jamais ad temmet. Yenna-yak, ilaq ad texdem yiwen live s teqbaylit. Nniɣ-as, oui. Nniɣ-as, yella uselway ihedder des fois s teqbaylit, mais des fois ixeddem-d les lives s tefransist. Je me demande pourquoi. Nniɣ-as, mais parce que tout simplement, lhedra i yebɣa ad ihder, ilaq ad tt-yessiweḍ i leǧnas nniḍen. I nekkni tura, lɛibad-agi tura ur nelli d kra. Est-ce qu'on va suivre juste la pensée de chacun ? Ce qui veut dire, wihin yebɣa ad t-id-xedmeɣ s teqbaylit, ad neqqim s teqbaylit. Donc, llan lɛibad ad xedmen s tefransist, ad xedmen s taɛrabt, ad xedmen s wayen i k-iɛeǧben. Sauf que keččini, ma yella xedmeɣ-t-id s tefransist, ur tettpartajiḍ ara la vidéo d-xedmeɣ. Wagi qqaren-as c'est de l'égoïsme. Acuɣer ? Parce que asmi xeddmeɣ déjà yakan s teqbaylit, lɛebd-nni yakan ur ipartaji ara. Donc, ass-agi-nni, aqbayli, c'est yettwaxdem akken i yettwaxdem, ur nezmir ara ad d-nini d lɛali-t, ur nezmir ara ad d-nini diri-t, axaṭer il faut accepter. Le vrai amour d'une culture, c'est accepter la personne telle qu'elle est. Ass-agi-nni, lɛebd ma ixeddem-d live s taɛrabt, iɛǧeb-iyi, ad t-tebɛeɣ, ma ixeddem-d live s tcinwat, ad t-tebɛeɣ. D win ara k-yinin akken ur txeddem ara les lives s tefransist, d win ara tafeḍ ad k-d-ipartaji la vidéo neɣ, amek i s-qqaren, live deg yiwen ucinwa, deg yiwen urumi, deg yiwen uhendi, deg yiwen winat, ad k-d-ispartaji les vidéos n wiḍen. Yenna-k pour préserver notre culture. Nniɣ-as la culture-nneɣ, ça se préserve pas à travers des lives. Mačči s live ara npréserver la culture-nneɣ. Et la culture-nneɣ, c'est pas seulement tutlayt. Mačči ḥaca lhedra i d-heddreɣ s teqbaylit, ad d-ihder s teqbaylit, zeɛma, on va perpétuer la culture-nneɣ. Non, c'est pas comme ça. La culture-nneɣ, c'est un groupe de choses, c'est un groupe d'éléments. Tamenzut, déjà, wa iḥadren imawlan-is, d tin i d la culture-nneɣ. Imawlan, d tin i d la culture. Puisque d nutni i d l'histoire. Lejdud-nneɣ. Tizemrin i yerɣan akken ur neẓẓar akkenni, d tin i d la culture-nneɣ. D tinna, ma yella ur tt-neẓẓa ara, d tidak i d-isekkren lejdud-nneɣ. Amek i tebɣiḍ nekkni ass-agi ad neqqar nesɛa une culture, alors tazemmurt ur tt-nesɛi deg idurar-nneɣ? Taneqlet, ayen akk i d-yettaken cfaki, ayen akk i ikeccen lejdud-nneɣ, ass-agi nekkni ur t-nesɛi ara. Amek ara tpréserviḍ la culture-inek s wannect-agi? La culture-inek d lǧar-ik. La culture-inek d leɛmum-ik. La culture-inek d leḥbab-ik. La culture-inek d tameṭṭut-ik, d argaz-im. La culture-inek d dderya-twen, d dderya-nneɣ. La culture kabyle, c'est pas seulement tutlayt. Mačči kan d lehḍra i nhedder. Même iẓurduren i yellan akken ddaw deg yixxamen-nneɣ, ad tafeḍ ixxamen-nneɣ zeddigit merra. Mais leḥwari-nneɣ, lǧiran-nneɣ, akk amek i s-qqaren, ddaw uxxam akk i t-id-tusa ifuḥen. Ça fait partie de notre culture. La culture, lɛebd d tezdeg. Ma d agella lɛebd zeddig deg uxxam-is, mais berra yemsex, anda-tt la culture? La culture, c'est le partage. Ça veut dire, ayen sɛiɣ nekk ad t-fkeɣ i wayeḍ, ama s tefransist, ama s l'anglais, ama s thendit, mais c'est un partage, c'est umi qqaren la culture. Amek i s-qqaren, aqbayli yettɛicen di Marikan, ur yessin ara ad ihder taqbaylit, mais yessen ad ihder l'anglais, yezmer ad aɣ-d-yawi lfayda tameqqrant imi ara ihder s l'anglais, mais d aqbayli. Ass-agi nettzuxxu yes-sen. D acu nekkni nesɛa une force incroyable de destruction. D'ailleurs, wid i izemren ad propulsin, ça veut dire, yeɛni, ad awin la culture-nneɣ le monde entier, anwi ten-inɣan? D nekkni, s Leqbayel. Am ara neṭṭalay tura Takfarinas, zik-nni yuɣal yettɛeddi-d même deg la télévision n Fransa, steɛṛfen akk medden yis. Ass-agi-nni, Ccab Xaled i yesɛan lqima tameqqrant f Takfarinas. Ass-agi Muḥemmed Ɛellawi ixdem-d les clips, irfed tameṭṭut gar ifassen-is, am akken yeɣli-d igenni, alors que Leqbayel merra refden, merra lxalat, merra deg iɛrar-nsent. Aḥuh. Oh. On est un peuple vraiment, vraiment incroyable. On est un peuple incroyable. Ayt Mengellat iceqqren fant. C'est un pilier, c'est un pilier de la culture berbère. Amek ara d-tiniḍ ass-agi-nni belli xedmeɣ-d live s teqbaylit, et la culture-nneɣ bac ad teqqim éternellement, alors que wid i izemren ad tt-awin dans le monde entier, tenɣam-ten. Ad d-smeḥt-iyi, ad rectifier. Nenɣa-ten. Ça veut dire, même nekkini ttikiɣ. Ass-agi-nni la culture-nneɣ, la culture-nneɣ, juste mačči d lehdur. Ass-agi la culture-nneɣ, c'est la nouvelle génération. D dderya-nneɣ, ma nessker-iten-id deg lehna, ma nessker-iten-id nefka-yasen d acu d lḥerma, ma nesken-asen d acu d lemqadra, ma nesken-asen d acu d lmunfiɛa-nsen, d acu d lmunfiɛa n wiyaḍ. Axaṭer ma yestenfeɛ lǧar-iw, ay yestenfeɛ nekki. Ma snefɛeɣ nekk s lḥaǧa, ad snefɛeɣ lǧar-iw. D wagi mi qqaren la culture-nneɣ. La culture n Leqbayel d leqder. La culture n Leqbayel d imi ara d-iɣleḍ gma-s, ad s-yini: "A gma, maɛlic, nɣelṭ akk merra." Ass-agi-nni ad d-iɣleḍ yiwen di live, ad t-boycottin merra. C'est incroyable. Ass-agi achanteur ad d-yeɣleḍ, ad t-boycottin merra. Ben justement, c'est ça la force. Neqqar belli Leqbayel ur ddukren ara. Il y a pas un peuple au monde i yeddukren am Leqbayel. Je le confirme. Mais malheureusement, ddukren bac ad ɣeḍren une personnalité, ad ɣeḍren une culture. Oui, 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 une culture. Axaṭer abrid-agi d-newwi akkagi, mačči bac ad nerfed la culture-nneɣ ad d-tbin gar leǧnas. Abrid-agi d-newwi akkagi, bac ad neɣḍer la culture-nneɣ, wa teɣli gar leǧnas. Heddreɣ d yiwen lɛebd, leɛca yerwa-yas les messages bac ad yi-d-iɣer, ur zmireɣ ara, mais quand même rriɣ-as. Bac ad sekneɣ kan belli un live s tefransist ad d-yawi beaucoup, aṭas n leḥwayeǧ ad d-yawi i Leqbayel. Anida heddreɣ d lɛebd, iqqar-iyi-d sɛiɣ problème d arumi. Xedmeɣ deux lives neɣ trois lives s tefransist, aṭas n lɛibad i d-iruḥen ar l'association-inu. Tfehmit? Parce que j'ai une association à nourrir, nekk daɣen, j'ai une association ara xedmeɣ, ara sxedmeɣ. Iruḥ-d ɣur-i, nehder, nehder, mi nfuk, ini-ak d acu, nniɣ-as nekk d lɛebd simple. Ini-ak c'est pas possible, gauche, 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 gauche. Non, je suis algérien, je suis kabyle. Ah, ini-ak vous êtes kabyle, ah, ini-ak vous êtes kabyle, vous êtes très intelligent, hein. Les Kabyles très intelligents. Et bien sûr, lukan ur d-nexdim ara live-agi s tefransist, ttikarwa ad ɛelmen, ad ten-neṭṭalay tura, ass-agi-nni, le vrai problème-nneɣ, le vrai problème-nneɣ, c'est que ur neẓri ara même pas d acu nebɣa. Ma yella nebɣa l'évolution, la culture-nneɣ, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça. I win ixeddmen live s tcinwat, partajit-as. I win ixeddmen, ad k-ipunir lɛebd parce que txedmeḍ-d un live. Awdi nɛawed, qerba ma xedmeɣ akked live s tefransist, ma yebɣa ad ipartaji yiwen n lɛebd neɣ ur tpartajim ara akk, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Mais nekkni nesɛa une politique de sanction. Fransa, mecka truḥ ad tbuṭi, ur tettbuṭi ara f argaz i iǧehden neɣ f argaz ara sen-d-yawin lfayda i tmurt-agi n Fransa. Ttvuṭin parce que ad votin contre win i yellan akkenni parce que il a mal fait. On s'en fout n wara d-yalin la prochaine fois, mais l'essentiel wihin ur bɣiɣ ara ad t-ẓreɣ. Umbeɛd win ara d-yalin akkenni, il est pire que l'autre. Après qqaren, ah, lukan kan neǧǧa winna axir, lukan neǧǧa winna axir. A Leqbayel, kan ur lḥaǧa. Vous êtes libre et indépendant. Tesɛam akk ixxamen, tesɛam akk dderya, tesɛam akk, à partir du moment ad iruḥ yiwen ad yezweǧ, ça veut dire il est responsable, parce que yesɛa la responsabilité n tmeṭṭut-is, yesɛa la responsabilité, tameṭṭut tesɛa la responsabilité n urgaz-is, sɛan la responsabilité imawlan-nsen, sɛan la responsabilité n dderya-nsen, sɛan la responsabilité ixeddimen-nsen. Donc ass-agi aqbayli, ur nettruḥ ara ad s-d-nexdem un live s teqbaylit bac ad yerfed iman-is neɣ bac ad yissin. Ass-agi aqbayli yesɛa l'internet, yesɛa kullec deg uxxam-is, yesɛa kullec akk, yesɛa tilifun ad iɣer anda yebɣa, yesɛa l'internet ad iruḥ ad iqelleb, et cetera. Yesɛa les réseaux sociaux daɣen bac ad iruḥ ad iqelleb daɣen d'autres cultures ara t-irefden. Ad nruḥ ad netbeɛ ayen i ttabaɛen wiyaḍ, ad nruḥ ad netbeɛ ayen i xeddmen wiyaḍ, bac ad nruḥ ad nali. Sauf que nous, nezmer yiwet n lḥaǧa, yerna neddukel yiwet n lḥaǧa. Akken i neɣder Takfarinas, akken i neɣder Muḥemmed Ɛellawa, akken i neɣder Ayt Mengellat, akken i neɣder wihin, akken i neɣder wa. Meɛṭub, atan ikumaṣi yettdispari akk ya. Ur t-neẓra ara akk dayen. Ya, llan lɛibad i t-yeffren, en quelque sorte, avec une nouvelle culture berbère, neɣ culture kabyle. Donc, a wladi, ass-agi xedmeɣ-awen-t-id s teqbaylit, aḥeqq Rebbi ad dduɣ ar sbiṭar, ar ṭṭbib, aḥeqq Rebbi ar aql-i qqimeɣ yid-wen bac ad wen-d-hedreɣ, bac ad wen-d-fkeɣ tamussni-inu, juste bac ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, xedmeɣ-awen-d aṭas les vidéos s teqbaylit. Win ibɣan ad iẓer ayen yebɣu yili, ad iruḥ. D'ailleurs, deg wasmi i ḥebseɣ ur xeddmeɣ ara les lives, aṭas i yettruḥun sur YouTube, ttwalin d acu i xeddmeɣ, ttwaliɣ les commentaires i yi-ttceyyiɛen. Je les remercie beaucoup parce qu'ils sont en train de me découvrir, parce que asmi sen-d-xeddmeɣ les vidéos tous les jours, ttabaɛen juste melmi ara d-taweḍ la vidéo, ad ẓren d acu i d-xedmeɣ d ajdid. Asmi ḥebseɣ, ṭṭalayen tiqdimin i d-xedmeɣ. Aṭas n lɛibad i d-iqqaren, leɛnaya-k hedreḍ f le sujet-agi, f le sujet-agi, imi tebɛen les vidéos sur YouTube, ufan ziɣen hedreɣ-d yakan f le sujet-nni. Tura ttkumaṣin ttpartajiyen-tent, et je les remercie beaucoup. Donc, a wladi, win i yebɣan ad isali la culture-ines, ur ṭṭalayet ara s wacu lluɣa neɣ s wacu tutlayt i s-id-ihedder, ṭṭalayet d acu d lmeɛna i d-yettak. Win yebɣan ad yerfed la culture-ines, c'est tout simplement ad tt-yerfed à travers dderya-s, à travers tameṭṭut-is ad tt-iqader, argaz-is ad t-qader, à travers dderya-nsen amek ara ten-id-rebbin, à travers imawlan-nsen ur ten-ttaǧǧan ara, à travers lǧiran-nsen, lexwal-nsen, leɛmum-nsen, leḥbab-nsen, même iẓarḍuren i d-hedreɣ akken deg berra zgelin, ad d-ikker yiwen ṣṣbeḥ ad ten-inneḍ, wayeḍ azekka-nni ad iṭal s yini netta yenneḍ-iten, wellah ar ma nḍeɣ nnuba-w, ad teẓrem amek ara tizdig la culture-nneɣ. Aya, tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et je vous embrasse beaucoup. Allez, yeqqar-as un bisou, wi fuq, wi fiɣ. Ha-tt-a.